life in. Sure. You know I love. You know I love. You know I love. Awukho fethu sebuphi nge-weekend man fethu sebuphi nge-weekend fethu yabo fethu njani babe ndiphi buphi wena fondini mina befondini wena ngibambeke nge-master fonini master fonini wena buphi na fethu ya wena buphi abenziba fethu le-weekend kum kwenzeke ntoni fonini man fika abanye oleda bayi-4 jo ayibahlenye women and talk xa ndisiya kula mapolisa fethu lata amapolisa ayandihleka awuhambi njani ifoni kwenzeke ntoni fethu nyhani man fethu bekunzima mfethu bengenothini nam fethu ungenothini kanjani bayi-4 fondini bekhona sisiduda fonini akandirayitanga jo wandirayita ndirayite nyhani mfethu amntana mfethu xa ndisiya kwezi zirhama zalapha embekweni mfethu amapolitini fethu fethu the xa ndibaxelela la mapolisa lapha embekweni fethu avele zalaha ezakala iwestlandini ezisini ligongo jo iyo fethu lebihleka mfethu lanti nesini mfethu bayeke manje sobabamba mangasambe fethu amasambe nyani yo sezenzeka izinto fethu Bombela tikonekte kuwe la. Ndo kamcirha ndibetha nge-hotspot kaloku. Hotspot? Hayi bethe hotspot ayifunde lady. Yo, icumakala mntana uyakwazi apha icumakala. Ngikwazi icumakala. Cha ndifuna eza video zakwa brothers mana. Izazi bra. Oh my God. Mfethu khomnye umntana ekuthiwa Kim Kardashian. Wenzani? Bra awudlala ingwane bra. Yena kuthi ngibani odlala ingwane. Ngothi then Ibrahima. Anungqela kodini. Abuda kepha ngqelwani yep. Uthana ibi flavor babuda. Notofe kodini ngaba notofe. Awugcwele ngiphathela. Yaya nje flavor yami notofe kodini. Ungqela iza still wife. Iza semungu. Ngqela lapha kodini. ngase ngaba kanti serious bebhuda ngaleyo ngifuna notampela nikamboni senifuna umbhele man umbhele fethu qala umbhele ngombhele man umbhele lo tinoto Sithemse ngomsebenzi la mntu ngapha isiye fonini asuka umbhele nangi yamfethu umbhele pha wifi Kiwa phala mntu manje lo mbhele bonana machita manje umbhele serazo nanku lo mntu abulapha lo mntu tampele Moshe kunjani? Hayi grand kuhle kuwe kunjani? akuhle nakho tmanga sengalawe man kutmanga themna kusayikhumbula nasive ispan nasive kaloku isivi hayi njalo tampele busithembise ngoba uza sifumanele umsebenzi pha eKaka station inguwe nocirha siyiphika mfondini my God zinto zanini ezo hayibo kodina asiyanipermanent la wena Cirha wena mpuku ziyathanda kanjani Run. Bombela kukoleke kuwe la Monti ngamntanami Sakenze hotspot neno yabo hotspot Balota abantwana bakabrasa